Rus işğalcileri kündüz demiryollarnen yaqıcı keçirmege cesaret taptı. Bunı yerli sakinler körip, kamerağa çektiler. Video müellifi Keriç köpründen Rusiyege yol ala edi, qarşıda ise demiryolnen tren Keriçke kete edi. Bundan evel Ukraina Silâlı quvetleri Cenübiy komutanlıq spikeri Dmıtro Plıtınçuknıñ degenine köre, işğalciler bu yılnıñ mart ayından başlap Keriç köpründeki demiryol vastasınen yaqıcı keçirmege cesaret tapalmay. Bunı ukrain ücümlerinden qorqup yapmay ediler, çünki böyle bir yaqıcığa ücüm diger yerlerge de zarar berecek edi. Buna baqmadan, yerli sakinlerniñ farqlı malümatlarına köre, yaqıcını gece demiryollarnen keçirdiler. Ruslar Qırım sakinini tutıp, onı Noman Çelebicihan adına qırımtatar batalyonında iştirak etkeninde qabaatladı. FSBniñ qabaatlavları bu kibi davalarda bir-birine oşay. Sanki dersiñ, er adam 2015 senesi qırımtatar göñülli arbiy bölügine kirdi, Qırım ve Herson vilâyetiniñ memuriy sıñırında arabalarnı teşkerip, arbiy noqtalarnı qaravullay edi. Endi adını açıqlamağanları mabüske on beş yıl apis cezası berile bile. Bundan evel Qırımtatar resurs merkezinde bu dava boyunca tutıp, Noman Çelebicihan adına batalyonında iştirak etkenlerinde qabaatlanğan 33 kişi olğanını bildirgen ediler. Aq qorçalayıcılarnıñ fikirince, böylece işğalciler Qırım sakinleri arasında er angi bir ukrain pozitsiyasına sadıq olğan insanlarnı qorqutmağa ve ceza organlarınıñ semereligini köstermege tırışalar. Canköyde qırımlılarnıñ evinde ötkerilecek tintüv içün sözde şaatnı gece yarısı taptılar. Nevbetteki mahkeme toplaşuvında imaye onıñ şaatlıqlarında şübelengenini bildirdi. Bu aqta advokat Emil Kurbedinov añlattı. Degenine köre, bu sözde şaat FSBniñ 2022 senesi avgust ayında qırımlı Seytyagyanıñ evinde ötkergen tintüv vaqtında bulunğan edi. O, sanki dersiñ quvetçilerniñ Rusiyede yasaqlanğan kitaplarnı tapqanlarını kördi. И также пояснил, что были найдены книги у Обозова. В свою очередь, наш подзащитный Обозов дал свои пояснения о том, что книги были действительно найдены, но это книги не его, и что он с уверенностью говорит, что эти книги были подброшены ему сотрудниками ФСБ. Нами были заданы ряд вопросов, которые также ставят под сомнение показания даже данного понятого, допрошенного в качестве свидетеля. Seytyagya Abozov şimdi ev apisinde buluna. Onı ve Enver Kroş, Vilen Temeryanov, Rinat Aliyev, Edem Bekirovnı rus quvetçileri 2022 senesi avgust ayında tuttı. O vaqıt işğalciler sözde terrorist taqımnı dağıtqanını bildirdiler. Bu taqım, sanki dersiñ, Ukraina istihbaratı tarafından idare etile eken. Kerçekte ise mabüsler vatandaşlıq jurnalistleri olıp, işğalde halqnıñ kelecegini qayğıra ediler. 2015 senesi bir camide yapılğan ses yazuvlarına esaslanıp, işğalciler olarnı terrorizmde ve rus iqtidarını devirmek niyetlerinde qabaatladı.